Nya Naawuni chɛ m-paŋ. To nyama. Nyama ka a pula to n-lo. To wumma. Ka a pula lo kirikirikirikirikirikiri. Ka daa bin yɛri ee ni bin ti ti bin yɛri shɛli Taali yɛli shiri ba. Alahiri din kanna n tibi a yuli niŋgbaŋ maa ni. Mani yɛli pastor. What? Ni hɛsha bara bata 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 Di chɛ bɛ ti yo cheche bila. To nyama. Cheche bila ni yooi. Wai shɛɣu kam. Ti ba ku yɛn deei ti daa ni chi kaba yaa. Eh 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 ti ni chaŋ Ti ni chaŋ daa maa ni. Daa maa ni. Shɛba Ka na. di ba nyɛma wumma. Eh ni eh bɛ yɛli mi ni eh pastor so ŋun be TV ni maa ni o paɣa n-dɔɣi. Ni oh ya di nyɛ din wula ti di wum li. Ya di wum li ni o yɛli o eh o paɣa maa tuuba dali yaa. Ni O paɣa dee. dɔɣi ka bia kpi ka o lahi mali pua. Ai! A nyɔŋɔ ma bi chiri niriba. Mani yi yɛla gariya. A bi ŋmari ʒiri. A bi ŋmari ʒiri. To m bi chaŋ cheechi. To cheechi niriba gba bi ŋmari ʒiri. Nyɛ ka yi chaŋ. O n zaya laabira ta yɛlimaŋli. Ti be ʒilinsi ni dundɔŋ ŋɔ ni. M mina, a nya ti ni ku bɛn beni ti paai cheechi maa puuni. Bɛ ku bɛn beni ti sirigi binkumda ŋɔ ka n wa, ka m puli ŋɔ bɛn beni ti tɔhi kpaŋ, a bi nya m puli. Ka n kɔb tɔɣa labina nti teei zani di niŋgbuna ni. Bɛ ku zala di gama. Di zuɣu yaa, ban bi lan diri biba. Ban kpalim dirila Juliet. Bambo TV. Oi, bɛ ku den den ti kpa. Foma foma bɔ ka dira. Juliet. Ya pula bullet. Ka bullet pastor maa di ni Juliet. Juliet. Bɛ ku den den ti kpa ni kpaŋ kpaŋ kpilaŋ kpaŋ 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 kpish kpiri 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 kpiri. Maya aleluya jɛmmiya Naawuni, Naawuni mi ti yɛla. Aleluya jɛmmiya Naawuni, Naawuni mi ti yɛla. Aleluya jɛmmiya Naawuni, Naawuni mi ti yɛla. M beni. Woi, a yi chaŋ ka bɛ ti kpahi taai. Maa mi wum yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu a nyɛ man ni chaŋ ka bɛ ti kpahi taai. Man bi tɛhi ni m mali Juliet. Ŋuni la be tiŋgbani ni. Woi! N sirigi waa n je ni ku nyɛ bia yiɣisina dundɔŋ ŋɔ ni hal ni zo ni na ʒini go shɛli din ka n go zuŋɔ ŋɔ. N yabi ye na kpana yooi. N yabi ye na kpana yooi. N yabi ye na kpana yooi. Ti yabi ye bɔ niŋ ti yabi ye kubila lawna. Bɔ niŋ bi yaba kubila lawna. N zɛn zɛn yiŋ doo ya nyo yɛlli. N yaw yaw yiŋ doo ya nyo yɛlli. Ka kuli kɔŋa kɔŋa ŋun ka ti nɔn niŋ ka gamda. O zuɣu n yaara ka ti nɔn niŋ ka gamda. O puni n beera ka ti nɔn niŋ ka gamda. Church maa diri shɛli la bala. Yiŋ doo ya nyo yɛlli. Ti ŋuna jɛli saha maa. Yiŋ doo ya nyo yɛlli. O saɣiya, o saɣiya, o saɣiya, o saɣiya. Wai! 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 Isaac, eh, ni tim boya maa ka yɛli a yi na ata n-chɛ ka n tim boya maa. N tɛha jiŋli ti ni kuli puhiri jiŋ ŋɔ jiŋli tam daa na ʒini paai ka di pala nyin yɛn moli li. Ka Fati niŋ Allahu Akbar Allahu Akbar Afa laara shɛli din bɛ di puuni Afa ka a biri yɛla ka a di miri laara gbunni n tiɛha hali so ni di ti yɛn moli jiŋ n daŋ to n ti moli jiŋ maa a di nyɛla ŋun yɛn karo ka moli jiŋ maa Ka hal ka a yɛn moli hal nti naai tam kam, subayi, azafar, lasar, mangariba, lishɛɣu ka laara bihi. Ka bo muɣisi zuŋɔ dabisili ŋɔ saha ŋɔ ka di nyɛ ŋun nyɛ ŋun so ŋun di mooni jiŋli n-laɣindi wundaba ka o puhiri jiŋli di zaa a yi moli li ka daadam kam kana o ni kana ti nya laara shɛli a gba malila di laara. Ka bo muɣisi ka a ti chɛ laara ti tali ŋɔ. Bɔ muɣisi ka a ti chɛ laara titali ŋɔ ka chaŋ ti kpɛra a na looyanima? Eh? Ka di nyɛla pumpɔŋɔ nyin ni kul lan nyin mini a paɣiba ni a bihi a fa a zuliya zaa yin n-chaŋ ti zaŋ n kpɛra a na looyanima n-kpahiri yi nuu. Yɛtɔɣ bɔhi ba, a na mi nya Naawuni jɛmbu shɛli ka nuu kpahibu be di ni? Eh? Din zari ma ti yaɣi yin chandi yin yɛn yo vu shɛŋa duli ni ti ku mali so ko yin chɛri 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 ka laban ti bɛ dini nyini maŋ maa yɛtɔɣa boli maa. Bali maa a ni ku boli ma ma mi yɛn ŋɔ zuɣu ka a boli ma di zuɣu ma ni ku kana ti ʒiya maa a di ku saɣi gba yaa a di ku yɛn bɔhi ma bɔ zuɣu ka a chaŋ ti kpɛ cheechi doo maa ku boli ma mi ya di zuɣu ka a boli ma. A mi ni ku yɛri bini bo ti kpe kpe ti kpe kpe maa yaa, din ku kaman muɣisigu shɛli eh, pɔi ka n yɛn piligi m piligiri ni Jesus yuli. Eh, hallelujah. Subhanallah, subhanallah. Amen. Subhanallah. Eh, a nya ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a boli ma ni Issahaku. Lala yuli maa m bi lan diri li, n lan jɛli. N yuli m-pa booni Paul. Subhanallah. Pastor Paul. Hai! A ni yɛli ʒiya ŋɔ, daliri shɛli din chɛ ka n ku zaɣisi jiŋli puhibu nyamiya, jiŋ puhiriba yi ka sɔŋsim ni taba. N ku maa mi ka n yuui jiŋli ni, m miya di daashili zaaha ni nyɛ shɛli. Yi ka sɔŋsim. Ɛɛn, nyama, a nini balisi ni ka m paɣa daa mali pua hal ti wolisiri ni o ti dɔɣi. Sɔŋsim bɔɣa daa sɔŋ o m-bala. Paasa o bi nim daa bɔŋ o yi niŋ shɛm hali nti zaŋ paɣa maa chaŋ ashibiti ha ka o ti dɔɣi. Ka n kuna suuna m bi mi ni yɛn gbaai shɛm. O bi nim bɔŋ o yi niŋ shɛm niŋ suuna maa tiŋa. Ma suuna maa ni a daa kana ti kɔbisinu ka a daa tɔhi ka kɔbisinu maa lan nyɛ piɛɣu la. Ka mi ka liha piɛɣu maa suuna maa daa lula liha saha. Liha saha mi yi musulinima yi pahiri yi piɛri laɣirisi liha saha. Ka ka paasi ŋɔ sɔŋ ma ka n nya o kpaŋ maŋa, ka baŋ yaa ni di bi daa diili maa bɛ ni sɔŋ n tab shɛm maa, n kpahim kundi n-tooi niŋ ka Naawuni be bɛ polo. Yi, yi, yi Musulinnim ni ku be ya ŋɔ zabira, a na mi ku wum ni cheechinim zabiya. Eh? Nolɔri ni kanna ka yi pahiri shikiri laɣiri la, buni ya yi ti kanna, cheechinim boorila bɛ binyahari. Di zaa ha a nyari li bee a bi nyari li? Karimbaŋ maa, Naawuni gba yi shiri yɛn zaŋ o kpahi ma lihi, hal yi ni ku puhiri jiŋli maa gba ka ka di di nyɛ yɛlimaŋli polo bala. Naawuni yi lihi ka lihi yi ni bi ka sɔŋsim ni tam maa ya, o ni tooi leei wuya ka yi ti kpe buɣim ni. Kai! Ee, ka ti cheechinima ka ti kpe alizanda ni. Ka maa daa zaŋ a. A'a, Naawuni ku tooi leegila binshɛɣukam bee? O ni tooi ku zali saha shɛlikam n-leeg o ni bɔri binshɛɣukam o suhuyubu. To m bɔri ni n yɛli ka a nya a nya ninvuɣ shɛb a ni chaŋ ti doli maa dunia ŋɔ maa ka Naawuni zaŋ ti ba maa. Di yuuni dunia ŋɔ maa, dunia ŋɔ maa daajibu ka ti kana maa, di ŋmanila nyin shɛli ni yi chaŋ daa, daa maa ni ti di ni a yɛn labila yiŋa. Din ku be dunia ŋɔ din be chiyaama ni, din ku be dunia ŋɔ Isa Masia chapter pihinu ni anu, 55 verses 11 ka n lahi nii di yɛli ti, Nyin ŋun tibigi dunia ŋɔ binshɛɣukam, a sani ti nyɛli biɛɣuni chiyaama. Hallelujah! Joseph ka n lahi nii chapter 14 a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ di do nimaani ka m bi ŋmari a noli. Yisa Masia yɛli ti, O ni daa kpi, tinim ŋɔ zuɣu ka o daa kpi. To di zuɣu tinim cheechinima, tinim zaasa ti yɛn kpimi ka ka taali. A gumdi ya shɛm maa. To di zuɣu man yɛrimi yaa, a ni yɛn ʒiya ŋɔ, cheechi maa saɣimi. Ni ku bɔri shɛm yaa, bɛn yɛn yi musulinsi ni ka m bɛn cheechi ni. M bali ma, m mini a lan ka shaawara ni taba. Nyama, Yɛli Naawuni yɛli ti, Inna Allaha ta'ala toyibin la yakba illa toyibin la yaba illa toyibin. Ni o bi deera faashee binshɛɣu din niŋ kasi ka o deera. A gba laa, so a ni nya dunia ŋɔ maa Naawuni zuɣu gbirigbirigbiri nya chɛlila biɛɣu ni kasi ŋɔ ka a sa deei li. A gba laa o. Di zuɣu man ni yɛli ŋɔ maa, man bɔri ni m mini a shɛba be alijanna ni Naawuni zuɣu ti gbiri gbiri ni Kasi ti ŋɔ muɣisi yaa, shɛli. banim n-nyɛ shii kasi. Kasi shɛli a ni yɛri ŋɔ, banim n-nyɛ shii kasi. Tinim ŋɔ n-nyɛ shii kasi maa. A gba bo. Dunia ŋɔ shii kasi ki nyaŋ ka biɛɣu ti ŋɔ. Ayee! Biɛɣu ni chiyaama maa yaɣa a nyɛli, ya ka a nyɛli. Ai. So a ku birigim shɛm maa. Ai. Man dolisi ŋɔ m-bali ma. A nya man ni yɛri yɛtɔɣ shɛli biɛɣu ni chiyaama di sa n-niŋ a lahiʒibu ni a sa ti nya ninvuɣ shɛb zaashe shɛli ka bɛ tɛhi ni bani m-bala. A sa n-nya shɛb buɣim ni ka di niŋ a lahiʒibu. Bala yi musulinima. Faman ya'mal miskalan zaratin khairan yarahu wa man ya'mal miskalan zaratin sharran yarahu. Di saha di zaa di limi. Nyɛ zaɣ bi fun a san nyɛ a mini lan tumla din viɛla a san nyɛ to doli ka a ti nya ni yɛn baani shɛm. Alhamdulillah. Kai! Naawuni kum. Ti mi ni deei paɣa n-ni tooi yɛli o yidan yɛlimaŋli. Ɛɛ n ti zo mi n doli yu n yuui pam ka yɛl o hali ka di ti wum ma ka n yɛn yɛli n be shɛm ŋɔ maa nyini n-ti niŋ boli na ti zaŋ saawara maa zaŋ mali a mini o dooshee ka a lee kpaŋ amaŋ ka a yɛl o Ɛɛ o ni chaŋ ti doli o bɛ neen so ŋɔ maa ɛɛ o daadiini ŋɔ maa n suhu bi yuli dama ti yiŋ ŋɔ bɛ daa yi ku yɛn moli jiŋli nyini n-daa nyɛ laanda ka a ti kuli kpe yɔɣu ka nir wali yɛlli la n-wali ni ti je ka a gba pahi o zuɣu yi mini bihi maa zaa ha ka yi chani ti doli o bɛ nim. Di zuɣu ka m boli a na yɛn ti yɛl a ka a gba kpaŋ amaŋ ka a dii a yɛl o sɔŋ din kuli beni m-bala. N-zali, n di bɔrimi ni a ni ku pɔbi a nina. Mina zaa ka ti laɣim pɔbi ti nina n-na suhi Yisa Masia ka o ti ti suhudoo ti ʒii ŋɔ maa ka ti naan tuhi ti fiila maa. Tɔ pɔbi maa nina. Nina ŋɔ maa pɔbibu ŋɔ a ni yɛn pɔbi li di muɣisi ti. N doli dim suɣili pɔbi maa nina. A ni pɔbi n nina mi nya wula? Pɔbi maa nina ka nya Yisa Masia shifa ni yɛn sheei na kaman ka a wum alizam nyaɣisa ka a niŋgbuna maai shɛm. Maa nini ŋɔ yi naɣi n pɔbi m bi tɛhi a bini ni lu din ni zuɣu. N ku pɔbi nina ŋɔ. N doli kaman dee tibili ŋɔ maa ni kpɛm shɛm maa, man bi lan mi yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛn yɛli ya. A nya Yisa Masia yaa, dabili kam ŋun zaŋ o yɛla nti paag o, ka zaŋ yi daadiini ŋɔ maa n-labi ka doli Yisa Masia, tɔ ŋun baaya. Adiini boli bina n-doli. A ni yɛn doli doli ni shɛli a gbibi jiŋlaa. A ni yɛn mɔsi a ni a di yɛli yɛtɔɣa. Biɛhi ni ni shɛli jɛm asiba wuntaŋ ni yuŋ. Wa Jehovah Witness, Lord of mercy. Nyama m biɛri, Naawuni zuɣu ka n yɛra ŋɔ. A nya ti ni taɣi deei Yisa Masia shɛm ka ti bukaata mali ka ti yɛlli kam neei ti ti shɛm ŋɔ maa, m bi tɛhi ni kaman dee lala n lala nyirifo paɣiriba bini ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ti ni lan labi di ni. Astagfirullah azim ka ku lan labi di ni. A ku bela a hankali ni ka yɛri ŋɔ? M beni n-ku bela. Yisa Masia bi wum ni o dɔɣi bia ka o labina. Ŋuni n-nyɛ Pastor Obinim? Pastor Obinim yaa, a mi o suɣisi o ti ti na. Ni ti taɣi deeg o ka ti yɛli ni ka mali. Di saɣiya. A yi mini ya yɛtɔɣa ŋɔ maa, di pa paala saɣisi dɔni yi ti paai dikpuni shee ka kpunkpanjuhi ŋɔ maa ka di to taba. Ŋɔ laa n-yɛn paagi m mini ya maa. Ka lala bee? Lala! Lala! Ye po jiŋli maa bee yiko? Eh? Ye po jiŋli maa bee yiko? Eh? Ye po bee yiko? Na zo jiŋli maa wa ti ku poe. Na bi sa pa siya ku to she na ta ku te ko ku. Jiŋli maa bee Eh? Wai da wun ba na ku kala ye wo. Isa pa siya na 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 zo she na. Isa pa siya she na tu tu ma la ma. She na. She na tu wa la ma. Me shiro mi mo ma na ko ni ma tu na cho yari. Isa pa siya. Isa pa siya. Hey, wa bi nim. Wa bi nim. Wa bi an, wa bi nim. O kani. Nyama, yo yo chaŋ. Eh? O na chaŋla chɛ. To o kuna nyin yɛl o ni n tuzo so yin birigi la. A bi mi bɛ ni o ni birigi n tuzo so la, ni yom ka o zaŋ o labisi na ka o ti puhiri o jiŋli. M bi bɔri yɛtɔɣa. Ɛhɛn, yi ni di kpɛna ŋɔ ka o di beni, n naan chɛ ka o baŋ ni tinim bela ya ŋɔ, ka yi chaŋ yi lamlam n-kpe ti na. Jesus Christ! Hey! Praise the Lord! Ŋuni? Oi! M baaba, Abba, bee wula kpɛhila a bia maa viɛnyɛla shee maa? O ni kpɛna ti ni maa, n ni yɛri maa, yo o ni deei analuya tali maa, a bi nya pumpɔŋɔ o ni pa be nyam ka pa yu o ko ka chɛ yi ban bi bɛri ni maa. Wala ka o mi suhila ko? Eh? N ŋɔya, man ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli bala, ya o bia nim bee o bia nim o, ya o yi kuna, nyin yɛlim o. Ɛhɛn! O baŋ ti niŋ shee je ya ŋɔ ni chɛ ka o baŋ ni kaman ti ni su ya ŋɔ ka o beni. Jesus Christ. Nyama, a yi a booni a ni booni binshɛɣu shɛli yuli ŋɔ maa, a baŋ a bɛn nyɛ min a dundɔŋ ŋɔ ni ka o bi nim naan paai. Ni ku yɛl a shɛm, bɔ o kuna nyin yɛl o. Jesus Christ. Nyini. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Naanzu shiri ka ŋmani maa o mi nim yaa n toli a ni pirigi n tuzo bili so maa gab ka o a voogi o labisi a yihi o yi ni ka o ka ti puuri o jiŋli n bi bɔri yɛltɔɣa. A yɛltɔɣa maa di niŋ ma lahiʒiɛhi pam domin law puuni ti malila freedom of worship, freedom of movement, freedom of religion and other binyahari. So a ni ti kpɛna ti yɛri shɛm ŋɔ law din lee wuhi ni so suhi bɔri ka o kpe adiini shɛli ni, so ŋun darigi n-wuɣi vuɣu n-labisi o ni je adiini shɛli maa. Hal amaŋmaŋ ŋun ʒiya ŋɔ, Anabi Yisa na bi zaɣisi amaŋmaŋ deebu. Shii kasi maa yi saɣi a zuɣu na, ti yɛn deegami ka bi yura. Domin Bible chapter 2 verse 41 di pun kahigilimi sɔŋ ni. Ka yɛla ni wula ni nyin daadam kam ŋun mo Naawuni Bia ŋɔ yɛligu, naa nyɛla ŋun yɛn dɔni saa paɣ yɛliga, ka dini ka yi lahi bɔra? Mary, o ni kpɛna maa taali bɔɣa tum. Ai, man bi tum taali shɛli, man ku ʒimi ka o kana ti taai, hali o bi nya ma gba, ni o bɔrimi. Man yɛli o, o yaa chaŋ church. A bi mi ni Anabi Isa ma dɔɣiri o yuli ka o diri maa? Give. Ya ŋɔya. Eh, n tuzo maa n daŋ n-nyɛ o, ka n daŋ ni kpɛna maa n yaa yɛn yim din ni. Man tuzobili zuɣu ka man faai tiri ŋɔ. Ye, ye, yaa boli ŋɔ na yaa nti yɛl o ni nti kpɛhi a tari n-niŋ o, ka o chɛ n yɛtɔlibu. A tuzobili maa n yɛri ma o daa shibiti ti deei li mi. Bɛ, bɛ dibu ni bɛ nyu ti deei li mi. Bɛ yɛlli kam, bihi maa shikuru, binshɛɣu kam. Cheechi maa zaŋla bɛ nuu pa di zuɣu, ka zuŋɔ o ni wum nyaɣisim shɛm, a tɛha ni a ti zo ma, o ni lan saɣi ni o chaŋ o lan yi buɣim ni. Ee tɔ! Yini n-daa niŋ o, yini n-daa niŋ o su. Maasim ni kpe buɣim ni. Yini n-daa niŋ o su. M bi bɔri yɛtɔɣa. Ɛɛ, n ni kul yɛri ma, ya yi baŋda so ni kpi ya ŋɔ. So ni kpi ya ŋɔ. Jesus Christ. Ɛhɛn, n suhu yiɣisiya pam. Jehovah Nissi, nyam ŋun yɛri yɛtɔɣa shɛli. Ai, n tuzo zuɣu ka man fabilira. Din beni m-bala. Sɔŋ maa suhu tiŋa. Pastor Obi nim ni ku yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Nyama ti ni church maa, ti deela yi binshɛɣu kam hali nti deei yi daŋ maa. A ni ku ʒiya ŋɔ ka a yi kpi, ti ni yɛn kana ti mali. N ti mali a kuli. Ka niŋ salima kɔɣili kɔɣili Ka zaŋ a niŋ adaka. adaka ni sɔɣi ka tankpaɣu bi paagi a. Tinim bi sɔɣiri adaka, yɛm bi bɔri vuri. Hali maa yi ti kari gba, m bi niŋ yɛda ni yi so zaŋ yi napɔŋ no na. Tɔ, ti wumya, ti wumya. Ti wumya di pa taali. Man ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli m-bala. Chief kpibila ka a mi, a ni ti kpi Naawuni ka ti lan sɔŋ N ŋɔya, ti bi garigi. A jinjam, a jinjam lani ŋɔ, a ni ku gbaai so dambala ni, mi a lan taɣi jinjam lani. Ti ni daadiini ŋɔ gba, a ni na ku yɛri ma, ti daadiini ŋɔ wuhimi, ti di nyɛla peace, peace daadiini. Ti daa dina o ŋun nyɛma ni niri niŋa yaa niri niŋa ni n lɛbigim ta paɣa ŋɔ ti o ka o wab o siɣi yaa lɛbigim ta paɣa ŋɔ ti o ka o wab. N wa jinjɛli lan niŋ wula? N yɛlimiya ya ti daa dini ŋɔ maa suhudoo ni peace daa dini bala di zuɣu hali ti ni ʒiya ŋɔ a kuli bɔri maa ni n yɛn lɛbigila ŋɔ ka a kpayi ka n lan lɛbigi ŋɔ ka a lan kpayi. E to laa ka n bɔri ka kpɛna maa ka n suhu to lɛbigi ma. Ka gbaai election bala. E to lɛbi ka nyɛ n yɛn ni daa N ŋɔya n buɣisila n buɣisimi. Di pala n wuhim na a nya ma. Man ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli bala. Chief paŋ n suhir o kpaŋ maa maŋ ka a labina ti daadiini maa ni di viɛli pam. Din ku ti ma dinzuɣu ka ti yɛli ti daadiini ŋɔ maa suhudoo daadiini n-nyɛ li maa. Bɛ musulino a bi nya ŋun ni yaa pun bɔri ni o ŋme kpɛri. Di bi yaɣi o dolo di o di o zabiri ŋɔ ban daa chaŋ ti n kɔɣisi li. Di garibu gɔɣa duɣi. Shinkaafa. Di ŋuna Jesus. Mary. Eh, bɔla maa alaafee ka n bɔla maa eh, binshɛɣu n muɣisi maa nyɛla a mini a yidana ti daadiini ŋɔ a yi tuhiri li pam ka di di bi tu ni yi tuhiri li la a ni ku ʒiya ŋɔ maa Nyini ma maa ni a yidana di simsi ni yi di bela ti daadiini ŋɔ. Jesus Christ. Subhanallah. Nyama, a ni ʒiya ŋɔ ka a di kpari sariga ka chaŋ haji yuli maa a ni be puɣi maa shɛm yuli maa haji ni di yɛn viɛla shɛm ka wula ka nyɛ ninvuɣ suŋ ŋɔ chaŋ ti kpɛ n dolila yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ ninvuɣ yoya yoya m-bala ka tom birigiri nɛma paara di zuɣu ka m boli ni n ti yɛli zaŋ n suɣir o ka labina nti gbaai ti daadiini ŋɔ. Yi ni niŋ shɛm maa, dunia m-bala. Dunia mi ku sɔŋ a pahi biɛɣu n-chiya ŋɔ. A wumya bɔ? Yɛlimi a yidana maa yɛlimaŋli. Paɣa n-tooi yɛl o yidana yɛlimaŋli. A gba lala bɔ? Di chɛ ka bɛ zaŋ dunia ŋɔ laɣ chuɣu ŋɔ maa n-yɔhi ya. Yaa pahi suɣi yɛlimi a yidana ka yi labina ti gbaai adiini maa. Di zuɣu ka n ku boli a maa. N baaba, a naaya, a yɛli ni a bi Man di minila ninkuri suŋ maa, dini n-chɛ ka a boli ma. Naawuni zuɣu din zaa, man maa la shili ni n chaŋ church ka a boli ma kaman yuli a ninkurili n-dahili barika zuɣu yɛn kana ti wum a ni mali lahibali shɛli ni a zaŋ ti ma. Ka di ti nyɛla yɛtɔɣ bina yɛtɔɣ poma ŋɔ zuɣu ka a boli ma. M bɔrimi ni n yɛl a ka a baŋ yaa, hal a nya nyin maŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ, a bɔri dolisigu. Nyin dee ni ku saɣi ti ti Daanabi Yisa Masia zaligu maa, ka a ʒii n-di yɛn bɔŋɔ, a nya n ku guringurin ʒi shɛli n-vo binshɛŋa niŋ a nyiŋgoya ni ʒiya maa, ka a ʒii n-di yɛn bɔŋɔ. Nyama, a nya a di saɣi li, a ni ʒi ŋɔ, ti ni naan tooi ku kpaɣi n-tahi Dubai, America, ya polo ka a yɛn bɔri ka bɛ chaŋ. Amaa m bi saɣi ti li maa, a bi mi binshɛɣu. Dubai, America, ka a ti bahi ni wula? To m bɔri ni n yɛl a ka a baŋ yaa. Eh, naa nya n boli ma vuuni shɛli ŋɔ maa, kum miri ka a lan boli ma li. Man di mi la kaman yaa a malila hankali ka a boli ma ka n kana maa, di mi ni ti nya kaman a jɛrilim yɛtɔɣa maa, di lan boli ma. Oi, fiila bɔɣa dima la, Jesus Christ, praise the Lord, hallelujah. Hi! A di mi, a naan saɣi amen, amaa m bi mi maa, a bee n saɣi amen. Di zuɣu ku ʒi nimaani. A ni nya ti ni ni yɛn vaagu shɛm, ka ti ti ni lee dolisirila yi ŋɔ nima, bɛ bela zimsim ni ka ti yihiri ba n-labisi neesim ni ni Yisa ti paana, ka o zaŋ ti mini ba zaa chaŋ. Nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ, Yisa yi ti kana, yɛlli ni paaga ni mali lahibali shɛli, dina m-boli ma la a boli. Na, na, oi. Boligu ŋɔ maa n mi ni din ŋmaai ya maa pam. Din ŋma lahiʒi pam. To amaa lala boligu maa di nyɛla aliheri boligu ka nyɛ boligu shɛli din nyɛ ti Duuma maŋmaŋ boligu domin ti tuma ŋɔ maa A kpaŋmaŋ maa zooya pam din ni, ka n kana ti kpahim hal silimiinsi la ni daa yi deei Jɛrusalɛm kana la, bɛ maŋmaŋa bɛ ni daa kana kuli a waa yɛtɔɣa ka bɛ daa kuli gbuba ni a sirigiri cheechi waa maa ni di ŋmaai nyini daa mali cheechi maa. To n kɔŋ ka ti bɔri ŋɔ ka ti bɔri biɛhigu. Di zuɣu lala kpaŋmaŋ maa zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ a ni nya pini di zuɣu. A pini maa mi nyɛla maa yi kuli doli cheechi maa a yi ka yuli puɣu naba maa ni ka a gba yi ku be. Aba to to di zuɣu ka ti nya kaman di tu ni ti bo yuli ti a. Di zuɣu zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ. Saɣitima bee di saɣitima, a yuli m-paya nyɛ Reverend Paul. ti nyɛ reverend n-tabili a yuli maa. Praise the Lord. To lala mi ka a yɔrili n du zuɣu na. Di zuɣu naa yi saɣi. Di zuɣu ka n boli a maa. Reverend Paul. Di zuɣu n bɔri Madam. First lady. Man ko ya ya join nim ti. Ya ka che suna ŋɔ ku ti yɛn niŋ ka a bi miri ya. N doo mi man nyɛ ŋɔri bi sɔɣa. Oi, mo kpaŋ doo man kpa. So zuŋɔ ti tɔɣo yuli yɛ o gba nyɛ reverend. Oi. A nyɛ Reverend Paul mini Evangelist Pastor Obinne. Ka di dii chaŋ viɛnyɛla. A nyɛ o di ku doli hali. Naawuni zuɣu Pastor Obinne, di niŋ ma nyaɣisim pam. Di doo maa yi ti paana, n niŋ bɔbɔli bɔbɔ. A puuni m-biɛri o, a nyɔɣu m-biɛri o. Obinim yi ti paana, n niŋ bɔbɔli bɔbɔ. Idɔba yi ti paana, a niŋ bɔbɔli bɔbɔ. Idola yi ti paana, n niŋ bɔbɔli bɔbɔ. A puuni m-biɛri o, a nyɔɣu m-biɛri o, o bia ni yi ti paana n niŋ bɔbɔli bɔbɔ. Hey! Pastor yi ti paana n niŋ bɔbɔli bɔbɔ. Hey! Reverend yi ti paana a niŋ bɔbɔli bɔbɔ. A zabiri n-chɛbiri o, a noli waɣa o, pastor yi ti paana o niŋ bɔbɔli bɔbɔ. Wai, naawuni zuɣu cheechi nyaɣisa. Musulimi ŋɔ yi di chɛ vuri ŋɔ, a yi ku ma ti ku ʒiya maa bini kuli niŋda to bɛ ku yom bi vuri. Naawuni ni ti ti zuɣu suŋ di zuɣu. A nya a niŋ binshɛɣu maa, di niŋ ma nyaɣisim ka paligi n suhu pam. Hal o kpaŋ maŋ kɔŋko gba, man ni bi zaɣisi ka a di lan puhi kpaŋ shɛli pahi. O kpaŋdi o maŋ la n-yaɣi. Di yi ni nyɛ o dariti o zaɣ yino m-pahi ti ni, ti naan gili dunia zaa. Musulin naan ku lan be Saɣinari constituency ŋɔ ni ŋɔ, ti naan kari musulinima maa zaa. Ka saha ka a kpaŋdi a maŋ. Di zuɣu kpaŋ a maŋa n-lan yuli yaa n-nyɛ kpam shɛli zaŋ puhi o. O kpaŋdi o maŋ pam. Ɛɛn, di zuɣu o ni yɛli maa, a nyɛ ti pa naa Saɣinari constituency ŋɔ, di tu ka a kpe Tamale Central. A, domi ti ni yɛli maa, a na bi kpe Chama, a kpe a baabu. Ɛhɛn, ka Kandahar ni zaa di tu ni a chaŋ ti dolisi ba. Ɛhɛn, ka ti gari Al-Qaeda ti shiɣim ti niŋ ba, ka chaŋ Alutes, domin bana n-nyɛ bɛ yɛrisi. Ti yi niŋ ba tuuba nima, a nya o, so ni lan yɛli shɛli. Ayi chira ayi ŋɔ, 2 months later. Aba, 2 months later, aba. N hali ni o chaŋ church. A n jɛla a chaŋ. Man yɛla ka tɛbili saaf eh. Kuli la gaŋdu. O chaŋ church. A ni kpɛhi o church la. Ayi, man, man. Praise the Lord! Hallelujah! Kpaŋ maa maŋ ka saɣinari MP ŋɔ ban yɛrila ABS kpaŋ bi darim bi zaa niŋ. Bi zaa ni bin chaŋ. Naɣila bi kpɛhi o la nuu. Zom Naawuni ka a dari ba. Ka kpaŋ a maŋa ban na bɔri ŋɔ gba maa a bia o bɔri tɔm ka Honourable Anta mi bɔri di kara. A bia ŋuna n pun kpɛhi o yiŋ paai bushɛm ka bi paai o. Laawo. N kpɛhi o yiŋ buta laasabu ka na bi paai o. Ka bi niŋ nimmohi maa. Ka Honourable Anta mi. Anta n na bi chaŋ kara. Oh, aba ma ka kari ka o bi. Ni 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 waha ni waha soya maa ni waha soya maa. Ni baraham ma goori kom o. Koi!